Nyuma ya wathani gukinya matuurene, akari ba andu Muru ni bari na wirigiro bwa cibitari iria yambiritwe kurikirua gwakwa nandi miaka 10 nyumene waki butarika, na akari baba ni batete wirigiro buru niuntu kinya utongeria bwa gavana Kawira Mwangaza butironania wiru bwa kubakira cibitari iji iria yambiritwe ni gavana wa mbere. Bariuga kinya ni bagwita ntuku kathumba batina ruuji. Nicholas Chabari na ripoti iji. Ntukuromba mono turi akari ba andu Muru tukiugaga atiri. Mathina makubakarira maukara kumagita amiruke na kuboraga aburu, mono magwagi kinya abo utungata bwa ugima bwa mwiri, nontu bwa kwithirwa cibitari iria yanjirue igita aria thirikari ya mbere ya kaunti ya Meru, mwanka athaino etaujura, na utiri utungata abona nau ba thirikari itatiga mandagitari ibayite ntugu imwe na bagacoka. Cibitari iria iri aria iguru, baati yekarire jaka ing'ombe irithairue ku nontu bwa antu ino beta kioro. Baati twaromba mono turi akari ba andu Muru, baatwi ngavana wetu kinya akomba kwiyinya ruuju, omba kwija tukamwa thina cietu. Sisi kama nagonjeka, hakuna gari. Wanawake kama na saa, hakuna gari. Sisi shida mingi. Hospitali hakuna, hakuna serikali inaangalia sisi. Sisi naumia hapa. Tafadhali. Sikia, sisi naumia hapa. Batwi twi au, turaa mutwi tugitawa ugoti ya bangi. Uti bu tutethacia bura Kenya itethacia. Bwonthe itukulukirira kwethia ndu uti maendeleo ye ya ukulukirira uria twirawa mwanasiasa akiya ituromba kura atwira nkabukira cibitari, nkabukira cukuru, nkabwikirira rui, utibio twona inya mbitue. Kuuma riria ngavana ari Munya, ingwitikiria nukwona wengwa tira cibitari iria twai Munya ari ngavana, narua arita uyu uratira. Ngavana ungi twakulukirira au, ate inya aturia buria antu ba andu Muru ri, ni ata thina enu ni mbi tutona. Ti MCA, ti MP, ti uu, utiwe utushughulikiaira twi. Nkuruki iyogu, kinya kwithirwa andu Muru iguntu ukumagaru, bariuga ruuji rwithagirwa rukiura kinya nkuruki iya ntugu itano, na batona ruuji rwa ukunda, igita aria bakwenda aruuji gwatuika barenderwa kinya na mbecha imbingi, na aria bakuuga kinya kamiti ya kithima kia kenjirwe ntere inu, kinya yo yumite kuraja na itithingatagira abura kithima iku ikuthi na mbere, kinya kiathuka batimenyaga. Serikali hawezi saidia sisi, watu Dhumuru hawezi angalia maji shida, kama shida sisi nasimama jana yote, kama nakuja hapa, wallahi iko shida mingi sana jana. Hakuna maji, ni sisi naomba, naenda huko Idafin, naenda huko mahali ingine, watu maji hawezi kuja angalia hii maji. Maji ni shida. Wanakamati ikichaguliwa, wanachaguliwa wangu walare. Maji ikiharibika, sisi tunahangaika, lakini hakuna mwenye anatujua kama maji imeharibika. Tunaita hawa, lakini hakuna mwenye anakuja. Hakuna. Leo tuko siku tatu, tuko mali yetu hapa. Mali ya wabati maji, binadamu nyewe wale anaishi hapo, hakuna mtu anabatanga maji. Either tuende Lare ama tuende Isiolo, tutafute mitungi. Ama maji wenye anauza wakikuja hapa, wanauzanga maji mitungi moja 100. Hatupati maji. Batu akari ba andu Muru, ruuji bati rura kinya ntuku ithano tukiona ruuji. Mieri 3. Kuuma gwita Lare gutaa ruuji bati turiaga 200. Ukwigua bati tutumanga ki ngavana buru umwe thina cietu iria twi nacio na inya, batu aja tukarija antu batejaniritue. Na itucokia nkatho mono nontu bwa buria tukwona ngavana thaa ii bagwatanirite na MCA, bati tukwona buria agutethia inya sendi cia ruiri agatethia njekibiricia, inya batu natwigirue kiriro gietu turi akari ba andu Muru. Kuma andu Muru Igembe North, Betan Class, Chabari.